necesitamos más árboles en Santa Cruz, más sombra, y vamos a hacer que muchos árboles se implanten en las avenidas y calles de Santa Cruz de la Sierra, para que sepamos todos que el interés de los árboles no es solo del alcalde, es de toda la ciudad de Santa Cruz. La municipalidad